MLA ke Dorsing Ronghang kaningje aphuthak si neli lamthe kevoidun kangtung. Nelitum la kachesong along karjap atum do-an tame keplang kephi asomar kali, ehem erit kangchokling atum kali saide. Anuttin tame ahem arit ingchoklingpo atum kali, lake thekdaklo. Lapen nelitum laso along kejui osomar kachelem aphan le nelitum karjapdun lapu ta kali. Akehai nangli chinisi keme lapen komatne keplang kephi asomar atum ason la tangka kapanhok pen apor kapadam pu nelitum along lapuson apor ave. La kecheng nangli chinisi keme. Lapen ke nelitum tame kacharli kave pinpin, kamatha kave pinpin atum kali. Labangso kachesong along anuttin tame BA MA kepass tang ariso ejang atum saide. La nangli chinisi keme. Patumi nangli kaningje abang nangli akelet dokoklo. Lapen neli ahin pen tame nangliphan pinremlo. Athe kopi pusi chesong nangkok? Lake thekdaklo angton arat tame. Nanglitum arpu kedo atum cheklemkle, arpu ateng nanglitum sai angdeng cheklemkle. Laso apotsi nelitum chesong nangkoklo mati. Eviction klemnon. Tharli non hadak kedo atum aphan, aron ri pen kedo atum aphan tharli non. Tharlilo putangte nelitum la kopisi kachesong lang mati. Komatsi sandal pen kachetheng kangtungpo, komatsi ichu kachingtip, ichu kachiki kangtungpo. Komatsi hadak kachiru kacharnap kangtung abang dopo. Komatsi methang abang kachipinrem kangtung abang, methang kachingthok kangtung komatsi kedopo. Nanglitum sai angdeng, nangmethang asai angdeng kacheklemkle amo kevangve ong apotsi nelitum laso abang chesong nangkoklo pule nangli chemathadet tha aphrangsi. Nangli la nelitum aphan kachesong atum aphan ingcham aphu heno pusi nangpu. Are nelitum iphu keheno atum saide ma lo ho. Nelitum ta kamatha ajakong do. Kacharli kave pinpin ariso ejang atum kali mati. Kosonsi nangli aphu heno pu nangjongjonglo nangli. Damtang an tame lapuson kejongpon avepin angbong, nangli an avelang bon, neli chini tangte. Lasi nangli akelet abang dokoklo. Bang hala thekser atum, reser atum lapen agyan kedo atum ke ingcham abinong atum aphan ta ingcham pu hanghe. Anihu kachiri, abinong atum aphan ta anihu kachiri pu hanghe. Bang isi mesen pensi halatum aphan ta jongji puji. Ingcham atum aphan ta ingcham pu pupe bang kachini kethekser agyan kedo atum ke. Pine a-ok apran memerem, ilitum pen prekchet pusi isi kaparjume pen isi halatum aphan ta ning poi epin pensi puji. Hala abinong atum aphan anta tame nangli ke la nelitum ingcham kalipin atum aphansi, anihu kachiri kalipin atum aphansi ingcham aphu keheno pu nangli nangkejong abang ke labang chok-ik-edetlo akehai. Lapen nelitum ahin pen tame, lapen neli ahin pen tame nangliphan sodak pen nangpinremlo. Lapuson nangli ot nangli dur kaheno. Nelitum komat apharman si karjap mati. Emethang jongjong apharman to nangli kitin ma. Lake kadokave angton. Mo nangli su, nangli so akai aphan apharman pen lo mati lake. Lasi la nangli ot nangli dur kaheno lapen la nangli kejong tap kejong phru apot neli nangliphan nangpinremlo. Rong arat pen chingki chethan longpo pulo lake mesenlo. Tame nanglitum la haladak kesung keboi alam kachethanji ke aphi alamlo ta nangli la kachesong asong atum aphansi kangton kangthi kejong tap ingcham pu pen chenglok lason helo ma. Isi jongdam putangte non an ningkan kep sosilo BJP atum kachari ta rat akesung chininedelang ma non anta. Non helang ma, kacharju nangji apor lang ma non. Lalo mati. Lasi nangli ot nangli dur kaheno apot neli sodak pen nangliphan nangpinremlo MLA akehai Dorsing Ronghang.